Nkosi yami. Amen. Amen. Nkosi yami. Ngoku abantu bami khonza nabo bathi utata ungathi ungasixele. Kodwa ndibulela okokuba ifikile ngale nkonzo enkulu kangaka. Bangoze bam xa uzawushumayela kulaa ndima ezabapostile upostile uLuka ebhala phaa kwincwadi zabapostile ampo zonke izinto zakho Luka uzithetha ngomoya ngoba abantu bakaThixo uLuka ngumfundi apha wayefunde kakhulu watyhileka nanguThixo okokuba thethe into eqabileyo uthi masihlangeni ke silindeni idini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Igama lenkosi keMandela. Hallelujah. Bathawe ndiyavuya. Ndiyafuna bazalwane bam khangela iBhayibhile. Ndiyafuna ukuthi nihambe kakuhle. Incwadi kaIsaya umprofeti amaSuleyman uqale kwivesi yamashumi 27 uphinde ukhangele kaTimoti wesibili isahluko sesibili ivesi yokuqala yesibili neyesithathu. Ndizawuthetha phaa kwezaa ndawo xa sendigqibezela. Igama lenkosi keMandela. Hallelujah. Bawuthawe indlela xa uhamba simana sisithi ubulumko emasibe nabo ubulumko boba sihambe nabo. Nkosi. Ungabi nalo ixesha loba uhambe wena. Amen. Hallelujah. Ungabi nalo ixesha loba uhambe wena. Soloko ukhangela ipresence yakho. Hallelujah. Amen. Ngoba uthi lo mbhali xa ukhangela ipresence yakhe ulapho uzuza khona amandla. Ulapho uzandlala khona ukuze uphakanyiswe. Hallelujah. Igama lenkosi keMandunyeni. Uthi ke ngokwaba lo mzalwane xa ityhila le ncwadi uthi ngalomhla kuhla umoya oyingcwele abantu babethetha izinto. Athi umbhali xa ithetha uthi abanye abethetha izinto zabantu. Esifihlakeleyo uxelelo okokuba into yakho ethile ihleli njani nendaweni ethile. Ubone into yokuba undazela enganyanga. Kanti lo mntu utyhilelwe ngumoya oyingcwele. uYesu uke wathi xa nikholwa okokuba ndim othunyiweyo nguyise. Igama lenkosi keMandela nathi nizawuthi nicela into niyenzelwe ngoba niyicela egameni. Nkosi. Hallelujah. Amen. Ilento sinikwa amagunya ukuthi xa sihlele etempileni masisoloko siphicotha singakuyilizeli ukuhlangana. Nkosi. Hallelujah. Amen. Kulapho thina sinandiswa khona. Bangazi uzazi zakhona. Nkosi yami. Tatambe zazi zakhona. Hallelujah. Amen. Moyo uthemba. Amen. Yazazi zakhona. Uthi xa ugqibosela uqonda ngawusondela enkomeni usengele emlonyeni ngakaloku urhalela ukuba ungahlukani nokuyilandela lento uyanusayo ngoba yiyo ekufida. Nkosi yami. Ndingabile bazalwane. Yile nto athi uYesu othe wahlala nam ndihlala. Hallelujah. Amen. Oko ukuthi intlaka nexolo. Nkosi. Hallelujah. Amen. Ibe intlaka nantoni nexolo. Amen. Xa uthe wamvuma njengenkosi. Hamba nam ke mzalwane wam tyhila phaa kwincwadi kaTimoti wesibili isahluko sesibili ivesi yokuqala zakunqanda apho zithi imakhona. Kodwa isikakhulu simele into yokuba bawumoshani sikhangele umoya oyingcwele. Uwo ozakho sihlalisa. UNehemiya uke wathi xa
ebona isizwe sakokwabo okokuba siyanqongophala igama lenkosi Ewe, Nkosi. wavela uHanani evela kwaJuda esakufika bandweba uNehemiya wasakusondela kuHanani wabuza uba kuyinto yena ekhaya ngoba yena uNehemiya wayehleli phansi kokumkani uArtashasta ehleli apha emane nghamla iwayini kakumkani phambi kokumkani igama lenkosi Hallelujah. bathi emveni kokuba evile into embi eyenzekayo kwaJuda wanqongophala esakufika ukumkani elindele okokuba uNehemiya ubuso bakhe buzawutyhileka ngoba usebenza umsebenzi obalulekileyo nothembakeleyo phambi kokumkani igama lenkosi malidunyiswe esakumjonga ukumkani uNehemiya wabuza into yoba uyintoni nale nto ubuso bakho bunqunguphele kangaka kutheni ungafi nje igama lenkosi malidunyiswe wathi ke phendula phambi kokuba aphendule uNehemiya wathandaza kuThixo ngoba efuna into yokuba into azakuyithetha iziphile. Ewe, Nkosi yami. Zihlobo zami esithandwa nguThixo xa imphendula bawutshawe ukuthi ndingathini okokuba ndingathi njena ngoba abantu basekhaya basesithinjweni igama lenkosi malidunyiswe futhi iindaba zeJerusalem zidilikile igama lenkosi malidunyiswe wahamba ukumkani wabuza ukuba ufuna ukwenza ntoni. Amen. Wathi uNehemiya ndinqwenela into yoba ndiyovusa Ewe, Nkosi. yakhe. Ewe. Haleluya. Yena nto imeba siyayenza thina makhoba sakhe ukumkani ukaThixo. Uthi noba uphina kodwa ulwele ukukhazimla ukumkani ukaThixo. Wenze ulungise. Amen. Haleluya. Amen. Igama lenkosi madunyiswe. Esakuyifuna ke into ayifunayo kukumkani uNehemiya wathi ndinqwenela nje incwadi nemidala ukuze ndingene ilizwe eli kungabikho mntu undithintelayo. Xa ndiyijonga kakuhle ke kukho intlango yakwaJuda kaTshawe awayihle ngayo igama lenkosi malidunyiswe. Intlango ayamenza nto ngoba uhamba kunye noThixo efuna okokuba kwakhiwe ubukumkani bukaThixo. Igama lenkosi malidunyiswe. Zihlobo zam esithandwa nguThixo esakufika ke kulaa madoda wanqwenela okokuba akhe imiqadi ukuze afike akhe apho ayakhona. Ndifuna ukuthi yilaa nkonzo le ibelifuna ukuyakha okokuba mayime yomelele ngoba yime egameni likaYesu waseNazarethe. Zihlobo zam esithandwa nguThixo wathi esamngena ke lo mzalwane wayifumana le miqadi kwakho uSanelwa wathi noTobiya abangazange bayithande into yokokuba ibandla likaThixo okanye makwakhiwe Tshawe kuba kaloku le nto aba bantu abayifumani le nto ngendlela enye. Kwabanye abantu ingena ngendlela ethile kwabanye abantu nokuze uNehemiya athi ke phambi koba aphendule ukumkani athandaze uThixo wayizamela into yokuba ukumkani azathandwe naye uThixo ukuze athi uhamba zakulamba ahambe kunye naye uThixo nesivumelwano sikakumkani. Amen.